Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Mitu Malombil ba Buletin Ukas Iban 17 Ogos 2021. Berita lemai tu dipunka enggau pengawa ngintu Hari Kebangsaan Renggat Sarawak sekali agi disambut enggau gaya idup baru bepun ari pandemik Covid-19 mengkang agi nyadi. Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak ke mega Menteri Pengatur Pengerami nya, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madah, pengerami serak tu disambut kena 31 Ogos ba Kunsil Negeri Dun Sarawak lalu diatur enggau tikas mit. Ku iya, pengerami nya diatur nengah chara hibrid sereta ulih dipeda nengah Facebook Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, TV Sarawak sereta ditabur nengah radio RTM. Jadi memandangkan kita tertakluk kepada SOP-SOP yang telah ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan dan juga SDMC, jumlah tetamu yang akan dijemput untuk majlis pada malam itu kita hadkan kepada 100 orang sahaja. Tidak termasuk mereka yang akan membuat hiburan dan sebagainya lah. Jadi actual tetamu adalah 100 orang. Tapi kita akan pastikan bahawa SOP-SOP semuanya akan dipatuhi dan mereka yang membuat persembahan-persembahan, selepas habis persembahan mereka akan terus beredar daripada bangunan tersebut. Iya bejaku munyi nya maya awam media beserimbai enggau Hari Kebangsaan Renggat Negeri Sarawak di Wisma Bapa Malaysia, Kuching sehari tu tadi. Datuk Abdul Karim mega madah pengerami nya deka digulu Tuai Megai Menua enggau bini iya Toh Puan Datuk Patinggi Rahgat Kurdi Taib. Kelimpah ari nya, Kepala Menteri Sarawak, Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg enggau bini iya Datuk Amar Jumani Tun Tuanku Bujang, raban Kabinet Negeri sereta temuai ke dipebasa ke bukai bela dipadahka deka datai maya nya. Berebak enggau tu mega, Datuk Abdul Karim nesau rayat ditu bela nuat sereta ngitang jalur gemilang ba rumah diri empu. Berita nangkan ke tu iya nya lebih 300,000 ringgit geran projek mit menua pesisir MRP udah diberi ngagai gerempung ba sitak Kunsil Negeri Dun Kakus empai lama tu tadi. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri, Undang-Undang enggau Adat Bumiputera, Datuk John Sikie Tayai madah, geran nya diberi ngagai gerempung ba menua Bawan Pengkalan Lobang, Sungai Bawang Arip enggau Tau. Serak tu, tiga buah Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK iya nya ari Rumah Jampi, Rumah Francis enggau Rumah Dunggat nerima geran MRP 54,000 ringgit ti mega renggat keempat udah diatur ba Dun Kakus. Aku ke selalu madah MRP kitai tu iya nya kena mantu kena nulung. Aku nemu MRP tu enda chukup tang taja pia tu meh bantu ke dibagi aku ngagai tiap-tiap rumah panjai ke dipeda aku amat mereluka bantuan kena ngaduka rumah deh, kelebih agi kena ngaduka rumah. Nya alai aku ngarapka tu diguna kita enggau manah. Nyadi kelimpah ari nya mega lebuh maya aku datai ba endur bukai kala maku aku nesau ngagai bala. Nyadi lebuh maya chek tu ke udah diberi chek MRP tu iya nya patut dianjung kita ngagai bank anang nyimpan iya. Nyadi minta pun bisi sekeda bala tuai rumah tu tadi disimpan sida deh. Peda nyuka nganjung ngagai bank nemu nya udah luput tarikh chek nya tu tadi. Laban chek tu tadi munyi ku kitai munyi ku cherita Sabu Nyau bisi tarikh mati anang ngumbai nadai mati. Au baka lisin munyi ku Bunyau tadi kati ku iya enda nemu mati deh. Tang chek tu nemu mati nama iya mati reti nya ambis timpuh orang bank enggai nerima iya. Iya bejaku munyi nya ba pengawa nyuaka chek di Opis Pelilih Tatau kena hari Minggu tu tadi. Tuai Rumah Jampi Iran maya nya meri jaku terima kasih ngagai Adun Kakus enggau Perintah Sarawak ti udah beberika sida geran MRP baka sehari nya. Meri besai terima kasih ngagai YB Dato John ti udah meri MRP agi rumah aku, Rumah Jampi. Lalu tuju duit MRP tu kira ke kena kami ngadu ke rumah panjai meh tu. Lalu pia mega meri besai terima kasih mega ngagai perintah GPS kitai ke betuai Datuk Abang Johari ke udah mayuh bantu meri utai ngagai rumah panjai. Lalu pia mega baka lun kami ba rumah panjai tu ke udah dikemendarka YB Datuk John tu. Sekali agi ku meri besai terima kasih memayuh ngagai YB Datuk John Sikie anak Tayai tu ti udah mayuh mantu baka infrastruktur rumah panjai baka jalai aku mega udah ga tembu. Kelimpah ari nya, Tuai Rumah Francis Lagan mega meri jaku ke sebaka lalu ku iya, geran nya deka dikena sida serumah ngentak baru udah ke rumah sida angus sebedau tu. Dari aku, Tuai Rumah Francis Anak Lagan, meri besai terima kasih ngagai YB Dato laban aku udah meri bantu ngagai ngagai rumah aku laban ke kena kami ngadu ke rumah panjai maya diatu agi baru rumah. Laban aku udah suba taun tu nya suba udah angus, kami diatu benung berumah memerlukan bantu ari sida Datuk YB. Sebaka enggau penemu iya, Tuai Rumah Danggat Nuing madahka geran nya dikena nyaup sida serumah ke diatu benung begagaka rumah. Ngari ke kami serumah ari Sungai Kana Anap Tatau lalu ngenataika jaku terima kasih tu ngagai Yang Hormat Datuk John Siki anak Tayai laban udah meri mantu sereta magi kami MRP dikena kami ngemansang ngemujurka projek ba rumah panjai kami din. Ari pemeri ari teka suak ke nya ngagai kami tadi udah ngemujur sereta ngelantang sereta ngelempung ke agi pemerat tanggung baka kemaya hari tu. Ba program bukai, Dato John Sigi Tayai bisi datai ngabas lima bengkah taba Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, kemari. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Kakus madahka semua projek nya deka tembu taun tu nitihka langgur projek sebedau tu. Projek ke digaga nya baka diayanka tu. Berita diteruska di Daro. Program Community Engagement beguna bendar dikena negut sereta nyungkak tanggungpengawa tuai di menua. Adun Daro, Safiee Ahmad madah, program nya mega nyadika pelasar bekunsika penerang ngagai rayat bekaul enggau pengawa ke diatur perintah ungkup pemaik sida. Ini merupakan inisiatif dilaksanakan oleh pihak pejabat daerah bagi memperkasakan dan memantapkan lagi peranan yang perlu dimainkan khususnya di kalangan kepimpinan di peringkat akar umbi yang melibatkan ketua masyarakat dan ketua kaum. Lebih-lebih lagi dalam kita sekarang ini masih lagi dalam menghadapi pandemik COVID-19, sudah pasti ianya menuntut satu usaha berterusan memberi kesedaran dan juga memantapkan kerjasama terutamanya kepimpinan di peringkat akar umbi dalam memastikan segala usaha kerajaan dapat diperjelaskan dan dapat difahami keseluruhan oleh rakyat terutamanya yang terdiri pada masyarakat di kampung-kampung. Iya madah munyi nya ngagai UKAS ba Program Community Engagement Pelilih Daro Renggat 2 2021 ke diatur ba Dewan Kemas Daro kemari. Kelimpah ari nya, Safiee mega minta semua JKKK enggau gerempung ke bisi ba sesebengkah genturung pendiau besau ngemunaska pengelekai Covid 19. Apa yang saya sarankan, saya melihat bahawa kalau kita nak memantapkan usaha kita dalam membantu kerajaan untuk kita sama-sama menangi pandemik Covid 19 ini, saya harap semua jawatankuasa yang ada, tak kiralah sama bentuk persatuan dan sebagainya, perlu melihat bahawa agenda untuk memerangi ataupun usaha untuk memutuskan rantaian Covid 19 ini sebagai satu agenda untuk semua jawatankuasa dan juga pertubuhan yang ada. Jadi kita dapat membantu usaha kerajaan daripada peringkat atasan sehinggalah peringkat kampung dan juga persatuan, insya-Allah, terutama dalam memberi kesedaran kepada rakyat dan juga memberi bantuan-bantuan yang perlu. Saya melihat ini memang sesuailah dengan matlamat penubuhan sesuatu jawatankuasa, pertubuhan ataupun badan-badan kebajikan yang ada di kampung maupun di peringkat daerah. Ba pengawa sehari nya, Safiee bela bisi nyuaka baucher ngepan sekula pemberi ari Perintah Negeri nengah Yayasan Sarawak ke beungkus RM55,000 ngagai 13 buah sekula di Dun Daro. Kelimpah ari nya, Komiti Masjid Al-Amin, Kampung Semop mega nerima pemberi alai empai lama tu tadi udah ditinggang penusah angus. Ba berita nangkan ke tu, Opis Pelilih Samarahan enggau Palan Servis Adun Stakan sereta Opis Kereja Raya JKR Samarahan udah ngabas dua iti projek RTP kemari. Projek ke diabas iya nya projek ngemanah laman Balai Mensia Mayuh enggau Surau Kampung Sungai Pendam ke beungkus RM300,000 lalu deka digaga taun tu. Pengawa sehari nya bela disempulang Penulung Pegawai Pelilih Samarahan Jerry Zanuddin Bidin enggau Pegawai Khas Adun Stakan Mohamad Ani Wahab. Berita dikenawit, urung 11 buah rumah panjai ari Rumah Sandom nyentuk Rumah Lajang di Ulu Macham bela deka ngasaika pemansang karan enti projek Rural Electrification Last Mile Project Phase 2 udah tembu. Ba projek nya dipelabaka mega 120 iti tiang deka dientak sepemanjai jalai ba menua nya. Sarawak Energy RES Sendirian Berhad, JKR Sibu, Pegawai Khas Adun Machan Sonny Terence enggau Kapitan Leong King Hee bisi datai ngabas taba projek. Pengawa nya mega digulu pengari Adun Machan Alan Sidin Gramong, Kaunsilor Manggi Tua enggau kontraktor projek. Penatai sida maya nya meda menua ke deka dientakka tiang karan ke benung diaduka rikoda alai tiang nya bisi laun dientak ujung taun tu. Berita di Bintulu, Opis Pengerai Sitak Bintulu enggau Petronas Carigali Sendirian Berhad Sarawak, Aset, PCSB SKA, udah numbuhka palan meri vaksin PPV pesisir pantai E11, B11 enggau KAKG ti diungkupka ngagai sida ke gawa ke tasik. Pegawai Pekara Pengerai Sitak Bintulu, Doktor Melvin Chung Sien Liang madah, pengawa nya dikena PCSB SKA besaup enggau Opis Pengerai Bintulu sereta Palan Servis Parlimen Bintulu nentuka sida ke gawa ke tasik betuchuk vaksin Covid 19. Pejabat Kesihatan Bahagian Bintulu telah berjaya untuk melaksanakan program PPV Outreach di pesisiran pantai untuk selama satu minggu ini lah. So kita telah berjaya untuk memberi vaksin sejumlah 528 bersama dengan kolaborasi dengan Sarawak Asset yang telah inisiatif daripada Pejabat Kesihatan Bahagian Bintulu dan juga dengan Ahli Parlimen Datuk Seri Teo Kim Sing bersama perbincangan dengan pengurus Sarawak Asset iaitu Encik Ruslam. Iya bejaku munyi nya maya dirandau ba program vaksinasyen Outreach Minyak enggau Gas Petronas Carigali Sendirian Berhad Sarawak Asset di Pelantar Pesisir Pantai E11, LS, B11 enggau KAKG kena hari Minggu tu tadi. Siku ari sida ke betuchuk vaksin Covid-19, Thomas Sia Pik Tuang, maya dirandau meri jaku terima kasih ngagai Petronas enggau sida ti ngatur program nya. Terima kasih kepada Petronas jadi arrangekan vaccination kepada marine crew semua di atas di kapal di laut. So inilah peluang yang bagus untuk kita dapatkan vaksin sebab marine crew kita lama di kapal, so tiada chances untuk kita balik ke darat. So kita amat appreciate dan terima kasih kepada Petronas mereka arrangekan vaccination di platform sini. Berita diteruskan enggau servis bank Mindah Agrobank udah berengkah dibuka ngagai mensia mayuh di Tebedu hari 16 nyentuk 31 Ogos tu. Servis ke bisi disediaka Agrobank kelimpah ngemansutka duit, iya nya bisi muka kaunter dikena muka akaun baru, ngaga kad debit enggau promosyen Takaful Kasih Plus. Ari program nya, mensia mayuh di Tebedu enda ibuh ngalu ke Pasar Serian agi. Mensia mayuh dia bela ngenataika jaku terima kasih ngagai perintah ke udah ngemuanka servis nya diatur dia. Naka tu dulu Buletin Lukas Iban begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe UKAS Channel di YouTube.